Чӑваш Республикинче Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Тӗрлӗ фестивальсем, конкурссем, ӑсталӑх класӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗмӗрлесем те ку енӗпе ыттисенчен кая мар. Тӗрӗсрех каласан малта пыраҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем Раҫҫейре пуҫарнӑ педагог тата наставник Чӑваш Енре ирттерме палӑртнӑ Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Ҫын ҫул ҫӳреве тухса ҫӳресен телейлӗ. Ҫавӑнпа та малашне шкул ачисене тавра курӑма пуянлатма, ӑсталӑха туптама пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ лапамсем хатӗрлеме, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем ирттерме палӑртнӑ. Хӗвел тухӑҫ культура керменӗнче хӑнасене ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ, ӗмӗтсен йывӑҫӗпе туслашма сӗнчӗҫ. Кунта ҫамрӑк ӑсчахсем, артистсем, кадетсем пухӑннӑ. Кашниех пуласлӑхра кӑмӑла каякан ӗҫре вӑй хума ӗмӗтленет. Хӑшӗ-пӗри инженер-конструктор пуласшӑн, теприсем хӑйсене шыравра тупасшӑн. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова ҫӗмӗрлесем питӗ пуҫаруллӑ пулнине палӑртрӗ. Пушкин картти федераци проектне пурнӑҫлассипе республикӑра вӗсене ҫитекенни урӑх ҫук терӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ку тӑрӑхра пурӑнакансем Сӑр чикки чавнӑ паттӑрсене халалланӑ ӗҫре те пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Кӗҫех Мускаври Патриот паркра пысӑк стенд кун ҫути курӗ. Чӑваш Ен Сӑр чикки ӑна утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫмалла, терӗ депутат. Алла Леонидовна Раҫҫейре педагог тата наставник ҫулталӑкӗ пулнӑ май ачасене тӗрӗс воспитани парас ӗҫре вӗрентекенсем пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса пыни пирки каларӗ. Ҫӗмӗрлери пӗлӳ ҫурчӗсенче тӑрӑшса вӑй хуракан педагогсене тӗрлӗ тав хучӗсемпе чысларӗ. Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫнӗ ҫамрӑксене те саламларӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Телейлӗ ача дневникӗ, шкул театрӗсен фестивалӗ, проектсем ирттересси ҫинчен пӗлтерчӗ. Юлашкинчен пурте пӗрле «Где проходит граница» документлӑ кинофильм пӑхса киленчӗҫ. Донбасра иртекен ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан паттӑрсене кӑтартнӑ унта. От Москвы до Донецка по трассе какая-то тысяча километров, а по прямой и того меньше. Здесь, над Москвою, мирное небо, а там много лет идет борьба за жизнь. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем Раҫҫей салтакӗсене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ пархатарлӑ ӗҫсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗвӗ ӑстисем тӗрлӗ тумтир, ҫар хатӗрӗсем ӑсталаҫҫӗ. Ҫынсем ятарлӑ счет ҫине укҫа куҫарса, ытти кирлӗ япала туянса салтаксене ярса параҫҫӗ.